Kalau pulang awak dari tanah Batawi, tibo Sungai Talang pakai kupiah. Nah, ndak tantu dek sumando urang, iyo, mangku, yo, Pangeran, yo. Iyo. Nah, itulah. Tu nan kaduo, ado ampek jalan, jalan mandata. Tu nan samo gadang tu. Tu jalan malereng. Jalan malereng tu samolah kiro-kiro kato-kato kiasan di awak dalam salansuang nan kecek tu. Nan kaduo mandaki, tu ka mintuo awak. Nah, itulah manurun ka nan ketek. Jadi, kalau ka nan ketek-ketek tu, awak pasti awak mangecek bagiah bungo tu, ndak sanang lo ati nan ketek-ketek mandanga kan. Nah, tu kalau ka nan tuo di mudian. Nah, tu ado papatah saketek pantun. Nan kuriak kundi nan merah sago. Nah, nan elok kundi nan rancak baso. Jadi baso, sia itu tu, itu dengan tulisan nu, hanyo di Jawa. Itu nan kaduo, awak situ tu jadi imam tu. Urang rumah awak dak manguasoi tu, tu malinduangi. Nah, itulah kalau jam terbang Inal, kalau lamo di Betawi kan, alah lamo, alah banyak organisasi. Itulah malinduangi urang rumah. Baru rumah ko sarupo mailo tali, tali tu, kalau nyo karek lunak baru. Kalau ko pasti lunak lah nyo kan. Itulah. Jadi awak jadi imam di urang tu batanyo, ditanyo nanti tu. Nah, itu kamu jadi pemimpin, akan ditanyo anak kamu pimpin. Pasal mamak, apa pasal niniak, ya. Nan kaduo, kalau baso Minangkabaunyo di Pagaruyuang, caliak di Tambo Lamo, itu awak mangko duduak di pintu biliak tu madok kalua kan. Itulah tigo kali tigo, kini bilang tu tigo kali ampek kan. Itulah namo dio. Lah, nan kaduo, kalau awak ndak bisa mandamaian istri awak tu, jan diagiah pulo pakasa. Jan diasuang, kalau baso awak tu kan. Itulah. Itu juo rasaki. Karano rasaki ko tambah lah urang rumah. Jarang urang nan sukses no. Wakatu mudo yo panganannyo. Mungkin salah satunyo Sigi Bagindo kan, nan sukses kan. Ha, itu. Katanya. Ha, nan kaduo, mambawa urang rumah ka jalan nan basuruah. Ha, kalau Minangkabau ko adat ka basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Ha, nan penting dijago antaro urang rumah awak jo dunsanak awak. Ha, tu nan awak batangka jo urang rumah awak, nan bini awak dak arih ikut campur. Ha, basalisiah tu nak sinan jo sabananyo awak dak tahu. Ha, jadi, kalau awak bisa, dak bisa awak mandamai, jan jadi masuang awak kan. Ha, itulah. Ha, mungkin sakitu no dah. Di sentiang bilai-bilai, awak mambilai kurang tukuak manukuak. Ha, itu basarah ka Angku Singabun. Ka Pangeran. Ha. Jadi, itu kan nan dunal ya. Ya, Sigi Bagindo. Nan penting nan dak buliah masuak di ranah urang. Ha, adat, kalau kin adat rami dipakai. Ha, lah. Tapi nan tigo kali tigo tu itulah. Yo, ciek nak tambah no. Anu kudo kan duduak kan di suduik. Kami lah pai kudo surang no ka baju kudo sinan duduak di. Di situlah kamar awak. Tu ciek. Kali ko nan kan bapesong mangko belo. Nah, jadi bapesong tu neh, nan kini kato bapikia, kato tu, makna karih ko. Nah, jadi bapikia, kiro-kiro baik ko disampaian tu, rancak tu indak tu. Kalau tapakai itu lah. Sabab jam terbang lah buliah kan. Lah sakian lamo di Betawi kalau mangarati bana kan. Salam dari bundo-bundo. Apo tambahnyo saketeknyo? Iyo. Yang untuak pagi pulang ayam kan jaleh nyo. Iyo. Kini ko dak lazim lo lai kan? Dak lazim. Ha, iyo. Indak pulang dak, Pak? Indak pulang dak, Pak, kini tu. Indak baa kini dak lazim kan? Iyo, mangku yo. Dak lazim lo kini tu. Dak baa. Iyo. Iyo, kalau pulangnyo, iyo, iyo, kalau lalu kan. Ah, langsung siko kan? Minum-minum. Dah kalau minum, ya, dah biaso. Ah, iyo, ka bajalan ge sinan dak ka mungkin kan? Dak ko, tapi kalau bisa ya nonda, ndak baa bonda kin kan? Ah, bonda si pulang baliak mano? Ah, pulang baliak kan? Kalau istilah ado urang tuo dulu kan panjagoan pintu ko. Tando mintuo, mintuo ka maranggai lah. Ah, iyo. Jadi awak lalok urang kan itu. Ah, itu kan aja dulu pada sanak lah barumah tanggo, senang itu lah. Iyo. Dilaksanakan pun rancak, ko ndak bisa, ndak baa doh. Kalau sarancaknyo, iyo. Ah, iyo. Cuma kalau pagi, ndak baa doh. Pakai. Pakai, ah, iyo. Ah, mamotong ndak baa pakai je. Ndak baa, ndak baa doh. Ah, pakai jas tu ka siko, yo. Ah, bajas biaso. Bajas biaso siko. Jadi baju ko tangga mah lah. Jadi, anu nyo, awak tradisi lamo je pakai tu, kan? Ah, iyo, bana abo mah oto kan, oto mah pulang. Ndak ado tu, ndak ado. Kalau dulu urang jalan kaki, dek, ndak ado. Iyo, ndak ado kendaraan. Ndak ado oto, ndak ado. Ado ka jalan kaki gini, Honda lah, oto lah gitu. Ah, jadi banyak po, Sidi Bagindo, yo. Nah, kanal lah. Kalau awak tu sudah nan tunjuak ini, sudah itulah nan tunjuak, no. Ini ko dek awak ka bakeh di salam lah. Oh, amak awak ka, ah, sampai salam. Sanak, dek ranggai ado, sanak awak, sanak keseluruhan ado. Urang dapua, salam. Salam, salam di dapua lah tu. Dari siko lah, jadi salam. Salam. Iya, nah, tu lah, tapi kian, tu pasal betul itu. Iya. Yang tu tinggal di sana. Tu, tu. Tinggalan, no, tu. Irobi ko duo, ko dapek pakai kupiah, apa itu kan? Kecil kan? Ah, pakai kupiah. Sini dah kupiah di sini Bagindo ko. Ah, Oh, Mangku. Kari ko banyak kali jo undang-undang. Dulu mak tu Bagindo ke je, yo. Ha? Ini cucu dia, yo? Cucu dia. Cucu dia. Cucu dia. Dandam je. Kini cucunyo tu. Ah, cucu dia, yo. Saduo no, duo nan. Ah, saduo no. Dari ka dapua. Dapua. Dari ka amak-amak. Ah. Jadi kalau pai, oh,